Sobre la dirección electroasistida de un Ford Fusion. No está dañado en su totalidad la dirección. Este coche lo que tiene es que al momento de dar vuelta está blandita la dirección. Solamente lo único que tiene es que cada que da vuelta tiene como un tronido cada que das vuelta a la derecha o a la izquierda. Y quiero que sepan que en realidad no es ni lo electrónico ni nada, es lo mecánico de la dirección, es mucho más barato, porque luego te quieren decir que se tiene que cambiar toda la dirección, o sea, para quitar el ruido, ¿no? Para que vean cómo si a estas direcciones les entra agua. Entonces, vean cómo sale todo oxidado. Aquí vamos a hacer una limpieza del housing. Y esta es la pieza principal por la cual esto es lo que se va a cambiar. ¿Sale? Y esta banda, para que vean como si lo que les digo es que estas bandas se cambian, porque vean cómo ya está desbaratando. ¿Ya vieron? Entonces, aquí vamos a cambiar lo que es valero y banda. ¿Vale? Estas son las fallas que presentan cuando hacen ruido.